Ole angango le asole. E ofoofogia le ri. E ofoofogia le tua. Wa ova ai manino le nei tae au vi ia le tua iona a alfa malolo le ua vava ai atu le fartua ti akono ia tena sa fatu otolia. Ma aua tala i le nei tae au wa whapenana to e fo i tua i ainga ma fale le tatu tina matua. Vane au fo i le tina ti akono ia to iwa. O le ofoofogia. O mea sili sili e whaia le tua i lau soifua ia ma le mawa o la vai vai. God is good, people. And all the time. E le leile tua. I teimi uma. Ai le i alo whaiva le tātou tāpo inga ma le kālesia. Ia le leile lava le tātou masani e feo fofwai. Go and share God's love. Tell them that God loves you. Yeah, and so do I. God is good. And all the time. Le leile tua. I teimi uma. God is awesome. Let's tell everybody. Worship. O mai se tātou tāpua I atu I le tua. I o tau vivi I atu I le li'i. Awa e le leo na whai pesenga I le tātou o tua. Awa e mātango fie lava. E ono lava le viinga. E whamaroloina e ia o e wo loto momomo. E fusfusia e ia o a lātou manua. Praise the Lord. How good it is to sing praises to our God. How pleasant and fitting it is to praise him. The Lord builds up Jerusalem. He gathers the exile of Israel. He heals the brokenhearted. Great is our Lord and mighty in power. Let us pray. We praise and thank you, Father, for your steadfast love towards creation. The love that has conquered yesterday's challenge as well as trials. The very love that has delivered us safely to this hour of worship. Holy Spirit, work your wonders as we treasure in our hearts today's blessings.
O le alofa whaavavau o lau awhia o mātou pepese ai I au vi inga ma whaamanuina lo swafa. O tau masuasua o mātou wipu I le oli oli. A walo walofa whaasoa mo I mātou le whanau. A whio mai lo wanganga pa ia I le nei tau au fianga. E la ngona ai loto mawhatu le ola tāpuai o tau a au ai lau a whio. Tu mau ia te oe o lava vi inga. Nei se I o I le whaavavau lava. Amene, ma amene. O lea o tau sila mai, o le toe sa pati o le masina, ia o le masani o le tātou nulotu, i le whaasina o mata ua o asao ainga. A o le toe asao ainga lea mo le luafe luas fun marwha, ia o lautongi ai alo mawhanau le kalesia ala I le au televou, o le amatu wa alua I le ngā luenga I le leita e au. O le pese e valu se funu ma le tolu, tātu alanga I le fia ma le saoloto I le tua, a wā le pule au au lo nā lofa mo I tātu uma. Se lau o I le pese valus funmatonu o saunia le au televou.
Ia, tae o manuia ele. E lofo le tua. Mai le upua le. Tama e pelu fo i lea ilana. Ki tara fo i lea es furulua wawa. Loa ngā ngai ia wha manu watu i le li. Mea ma fo i o te tonu ia teo. Wha manu watu i lona swafa pa ia. O le whiaunga le lei manu lau ti o le au leo leo le aswa nafi. O le wha aftai marivi inga le wha fo i le atua. War tato wolai ta ngata pe o le mutia naso. O le funga le vau ao nangi manimatangi e na le lea ma le toi loa le mena tuai. E war tato wola i e pule sea. Pita iane o le nei tae au e vi fa iane le alofa malanga leo le atua. Vai aso le ntea, ia manisi aso umau atu. Ia mon mawina le whaingofia o le tele o le whaamai. Maise nisi o na yo tātou e ka le sia e o lava i ta māma tina o tausi tono a inga. Tua whaafine o i uso. Ia, tele le. Tātou e ka le sia na i tono le aionga se ngase. Ia, na tō i luma o le atua le tātou sanga. Ia, le wava ai le so, wha ngā solo le ase singa ti a kono. E po feo lo ta oto i aere so i fua ma le malolo ina o le tātou ngā ruenga. Ia, tātou i vifa ia e le lofa o le atua, mātango fia o le nei tae au, o ia saunia lao, o aso le lei mo le tātou so i fua. Tau so i fua e maise sio mātou wola. Sa whanga solo le ase singa i nei o tātou tina o tausi tono a inga, ia whaapea ia nisi nei tono ai o wharema. Ia, mōni mawina le lofa o le atua. Ia, maise o le whaasilinga malosi o tātou mātua na ngaruanga. O lo wa ai alava i le aso, ma le aso, tātou maftanga. Tātou te viwhaia e le atua e le umaranganga o whaftai. Lofa le atua e, iai pēna i o tātou tina. Ta mā tutua, pe o tātou ta mā lolo ia tiri iai. Ia manisi lava, tātou e kale sia ua mai tua man wharma. Ia o lo whina pēa nisi o nei o tātou. Ta mā nei tono le, ai o wharma i ono, mai whaingatā ua o ia i tino. Ia lo whale atua e, tātou tō ilu mo tātou sanga. No nā ngale lei e pa iatu vai mālu i poenga e. Wha mālu lu wai o alawa tūlanga leo ngongo mai. E o le atua e mau wai vai mālu e so soani le mālosi. E a so atu le mananga vai tātou wha mālosi e talo. O atu le tātou ngaluenga te whai ungo tau sanga. To e lawa nei māsina e amna yaso ia tātou atu le whai ungo tau sanga. E lofa le atua e pui maru pei tātou iona au lofa. Ngā luenga whai o le tausanga, whamanuia tele le atua le tātou e kālesia, mas fo e o whaafonga mai lungo. Penga tu whailangi, nisi fo o to sea o le tātou ngā luenga, ia o atu eile, e lofa malanga leo le atua le ne yaso. Manuia tele ne yaso, manuia le tātou tamawha le nganga la fosi upo le a tātou whaalongo le ne yaso. Ia tō matau i pe tātou a wale tua morona fina ngalo so atu mananga vai manuia tele tau manga sa pati le alofa mananga leo le tua whaftai e mamoli tele atu le whamalo a inga ti a kono ia wā foi le ngaluenga whai pēa e leo whaingo fielo na whaatinoina ia e whaftai lotu te tele i le ngaluenga ia malona whaatau no uina. Lea o tau whaafonga. A tonu e tala whea ngai fwoi ma le vaitau o tātou sāwalia. Lea nganga whaaftai i le tua. E pēna tō lau e le mori mau i le nei tai au. Wawa ai atu fwoi ma le whaamalie i le mamalu le kāle sia le aulu sina. Mahalo le taupati ia whaaftai fwoi le whaamahalo losi mai. Ai, o maia. Sei tātou tuli vai whalea nganga i le tua, e ala i le tātou te talo.
o le amatanga ma le ngātaanga. Fo mai le tusi o le alefa ma le omeka. Fo mai e mua mua muli muli. E tau au fia uma le ola I au a aolofa. Le tua le tama le alo ma le anganga pa ia. Mātou langona le anganga o le whamalo. Wa patipatia I le nei tae aolo wa lofa ma lo wanga le nei whasolo. Le ngato le nei EFKAS ai meise o le mamalu mai o Samoa tau ainga wo ma au mea mamai. Sa aftai ai mātou matu ngā o le ola. No o mai foi mōri mau e talia ngata I le whalongo. Ai whauta le tua I le nei tae au wa toa file mu. Wa langona le file mu. Ono o la wa fio na awai. Upo le tae au I le nawa I aso sa whaato otolia. Nisi o le ekalesia I ai mamaota o ngā singasi. O le wa mātou mata whasanga I le rie le nei tae au. E o I lava lo whinau pēa nisi o I lātou I te tonu o whanamai. Au le mori mauola le nei tae au lo ngā solo I le manuia. Vi ia la wa fio wa o e te whaafafonga ina o a mātou tarutalonga. E utu I la wa fio lo mātou malosi. O fua wa aia ia o lo walofa whaasosoa mo I mātou le nei tae au. Le aulu sina. Se yo o lava I alo ma whanau. Wa mātou lu whale mai ma le anganga fia. E whaafo I le viinga ma le whaasao I la ua fio. O anapo. I ana tau ma whai atu wai se whai ngā tau langa o le nuulotu. O lana toi sa iringa le ie a wale maunga lea lo tau wā ea. Ma lo pule. Whaafutai lo sila alofa mai. Ma lo lenga lueina o mātou loto. E ala I lo wanganga tu mamusu. O lea na mātou whaitau langai I la ua fio le tua I lo na au whainga. Whaafutai ta mai le anganga tautua. Le anganga whai mesili I lau EFKAS I ta māmatina. O lau au whainga luenga I a o te akono le maftanga tina e o lava I whanau murungali I talawau. O la ma vaenga ese. Ele I eisi isi na nofo ana tongi maa. A wala wa fio ma le ngā luenga. O le waitau o le. E li liwa tuai le tua le lalo langi ma. Whataua I lau wa fio. A wale. Whai mea lofa ma u whamanuianga walasi lea mo le tangata. Ia I meise ai foi le lalo langi. Mātu longona pele a nganga whaafutai a wai te leo. Ta au fi mau I le mātu vai. E te leo whaitau lau mata I la mātu se. Ma ele mana tuaina o mātu sala. Tama, o a mātou sala lava I na pai ai oe le satauro. O le ena e maliu ai matu I pala I lo tino na nuti ma moi ai le wha moi. Ai wha mai e ana masaa mai ma malingi lingi le mu. O lau toto pa I e le ta fue o le satauro tama. Se whaafetai mo le ola. Whaafetai le manatu mai. I e lau a fio le vinga le wha manu ma le wha netanga. Nei se I o I le whaavau. Le mātou tatalo I le nei tae au. Ia lango maluina maftianga o le tino. La tolo tutonu a ai o ngā singasi. La tolo tausi ma whinafinau pēa I o mātou ainga ma whale. Tama, o le upumoni a wo ia le mātou manosi. O le eisa mātou sao le tonga. O tau mia lo mātou ola. I mai ma ngase tu mau. A apa atu le tu le pito ofu o la ua fio. E peona e whamatu mai ai le mana. Le mana na malo lo ai. A lo whangia le ie. Lo mātou tawa nau. Whaafua level lato soifua. Maua le ola file mu. Ina wa mori mawina. O a au whamalolo. Mātou tatalo le ie mo le au lusina. Tausi tu maula wa fio le soifua ma le ola. Maua maftanga maua soitele. Mātou te ola mafuta lato whasoa.
Mau le fia o ainga. A wau le fia fo i le nai atangia I te tonu o le ngā luenga tau I lau fio. Mātou te talo le tua mo le nei lotu o lau au whai ngā luenga I whai whi au ma o mo latu au ainga. Mā lo pule, o le awa, toe ana yaso. Te se ma umaloa, se whaaftai le tau au ina le mātou wola I le nei, whai ngā malanga umi. E ofo inai ti akono mo latu au ainga. Maftanga tupulanga tamo mateine. E o a mātou tina mātutua. Malo pule. La mātou titalo. Fa awau ina pēla mātou wola tau tuama le ola ofo. Ai a fa pēnana tau au ina le mātou malosi e lou lava angalelei. O mātou poto le tua ma le tele o mātou tau ainga wo mai masani. O lo o fai pele nei malai ma le nei fale ma utu ngā vai ma le vāf so tai ma oe. Ta mai ai lo wha manuia mo I lātou. O afo I wha whita auli lo o whtaiai ma sofa e lau a fio le tua. O afo I ni mangumi ngumi ma pātu patunga le ola ta mai a mā fola le lei mai o a aolofa. Ngā lue a tiae I mātou. I le arofa sirisiri ese o lau a fio, le tua na te whai mea o Ofoofogia. Na mātou tatalo I le nei tae au ma le aso, le taulanga si itia wa avea ai le au talavou, wa alo ma whanau le kalesia, ma au mea whai ngā luenga, ma mana le whe au. A o lātou whaatinoina I le nei tae au ma le aso. A tō lau fo I se ngā luenga fola, ia ta mai alu ma le mana o la upu, ai whao ngā ina pēle vai ma le valea o lo wātali. Mātu ta tālo le tua mo le whesuia inga, o nofua inga, e le ngata I le nei malo tele I Amerika whapea foi, sio mātu malo I tutuila ma manua. Ia maua pēle file mu, maua pēle mea lofa o le anganga, a o le alofa mai ate oe a soa I o mātou ua. E whai ai a mātou whiniwhininga, ma whai unga o te tauna whai. Ta tālo le ie mo whanau, I to tonu o whale aonga. O le to mai ma le malama, o le matau I ate oe, o le amatanga lea. A ia malu pui I lato umba, I le alofa tausi o lau a fi, o le malu si anga o le nu. A wafo I fe au mga luenga o lo o usu ai o lo sautia fo I le au ma le po a wale tau singa o a inga whanau ma fale ia maua le latu malosi mo le latu manuia ia sautu alasi lea mai ate oe ta talo mo le misiona le ekalesia whai ona ngā luenga tau whai a o le fotua I mai fo I le tau sanga fo wha tonu fo lau pea oe le neim wha moe ma nino le mātou whaalongo, a o e sau noa me wheta lai mai e ala I lo wanganga pa ia. Ta ma, I ei lo whaamanuia le lalorangi. A lo whangia le tua o lau whanau I le nei lalorangi. O tuli manu e fio le nei kolope o lo papa au mau ai I la tau ma mātou. Anga le lei mai lau fio. Ta tai pēle sila mo le mātou vaai. E pēna whamai le salamo whaasanga. Whaasanga I maunga e o mai ai lo mātou sosoani. O leo langa le uma. E le uma whaafitauli malu I tau le soifua ma leola. E mātou whtai ai pēa ma whainga tā ma pōpua ngā o le nei o langa ta mā a vea oe ma lo mātou tali tā. Ia whaamatua ina lo mātou whaatuatua. A ia whaapenana tele ai lo mātou onsai. E pale ai le tua. We come to you at this hour of worship that we ask in the humbleness of manner that you bless us in terms, God, that it can be utilized and we can return it for your praises, the expansion of your kingdom. Utilize the children of this church, the children of Samoa, the community at Samoa at large. Let us go expand the kingdom here on earth. God, we're preparing for our mission this week. Yeah, it may be a small token of assistance, but let it be
known to them who we are giving the assistance to, that we are just reflections of you, O God, who loves the world and loves us all. We also ask for your blessings upon each and every individual residing in the house of worship today. We come with our brokenness, we come with our problems. God, there's times that we're overwhelmed by it. We hear the voice of the devil just trying to persuade us to their side. We stand firm in Jesus Christ. When we're challenged, we uplift the name of Jesus, where we can find comfort and peace and blessings everlasting. Last but not least, we ask for forgiveness for that we continue to fall short. We will continue to sin every day of our lives, not fulfilling our callings, not loving when we're able to show love. We build walls of hatred between one another and families and everybody. God, we are all at fault, but we ask that may us all be cleansed by the mighty name of Jesus. O le mātou toi manao lea, mātou ifo to ele I lau wafio te mafa magalo. O ani aleu, o ani vaivainga, o a whainga mātou se. Ia moe magalo me uma, I le alofa tu no lau wafio. Le mātou tatalo lea, whaatasi ma tatalo tele, o lau whanau, e mamoli le whaaloalo ma le awa te tawai, I le swafo Yesu le keriso, o le alii ma le ola. Amene. Tātou toi vivi I se lau luas fuma lima. Se lau luas fuma lima le viinga I le tua.
tusai fo i male, fasino ala le kalesia. Ina na tusi faite waso, Kenese fun malvalu. Kenese fun malvalu, la mata mai le ta faitau, mai le faipueiva, ia se i o atu le se fun malima. Ona toi si i aile le mata upu e lua se fun maltasi, faipuamua se i o le valu. Kenese se fun malvalu, faipueiva se i o se fun malima, ona toi whaawawai le lua se fun maltasi, faipuamua se i o le valu. According to our lectionary of our church, the book of Genesis chapter 18, we will read responsively from our Samoan Bible, from verses 9 to 15. Then we will go over to chapter 21, continue on reading from verses 1 to verse 8. Whaafonga maia, I la fionga pa ia o le tātou atua. Wa lātou whai atu ia te ia, o whea o iaila wā vā o Sara. O na tali mai ai lea o ia whaauta o loi whene lava. O Abraham o fo ima Sara, o mātutua I la ua. O tele o la tausanga. O mawai fo I a Sara le tu o fifine. O na whetalai atu leo le li I a Abrahamo, se ale me wa ata I Sara. O loo whapea, e moli ea, a o te toi whanau o au le loo matua. Whauau le sfulima, tapu e los fun matasi. Wa siasi le li a Sara e pe ona ia fetalai mai. Wa faia fo ia le li a Sara e pe ona ia fetalai mai. Wa fai ngoa fo ia Abraham na tali ina whanau mai ia te ia o lena whanau mai e Sara ia te ia o Isaako. O le selau o tausanga o Abraham na whanau ailo na tali o Isaako. O whapea foi o ia. Na whai atu ea se tasi a Abraham. O le a whaasusu se tama e Sara. A wawa o whanawina lo nā talii ina wotor ina o ia. Where is your wife Sarah? They asked him. There in the tent, he said. Then the Lord said, I will surely return to you about this time next year, and Sarah, your wife, will have a son. Now Sarah was listening at the entrance to the tent, which was behind him. Abraham and Sarah were already old and well advanced in years, and Sarah was past the age of childbearing. So Sarah laughed to herself as she thought, after I am worn out and my master is old, will I now have this pleasure? Then the Lord said to Abraham, why did Sarah laugh and say, will I really have a child now that I am old? Is anything
too hard for the Lord? E eise mea whaingata I le ali. O a fionga tō lau le tua. Anga le leile tua maoa I mai le tā vai vai. A wina mai le fsoswani sili ala ilo na nganga pa ia. E whama tala mai hai. Le tala le nei tai au. E eise mea whaingata I le ali. Is there anything difficult to God? Is there anything too hard for God to accomplish? Or better yet, let me switch it up. Is there any impossibles that you are dealing and facing with right now? I ni mita uputu ngā leola. We e fiu e sa ili se wha moe moe. Ina ia wha mā ilo wamo. Is there anything too hard for the Lord, people? Yeah, I know we can all answer together in faith and we all say no. But au whaanga solo pele sa ilinga ma le suenga. Ile foi tau lea ile nei foi upu. Ile sile vaenga le tamatua. As I was reading at the beginning part of Genesis 18:14, when that question was posed by the Lord, is there anything too hard for the Lord? I started thinking about my own life. You can think about your life too as well. Think about people. Just what are we asking God for? What are you asking God to do that is impossible without Him? What are you pleading, requesting, and asking God for assistance in? Are we praying like that? Are you praying like the things that you need? Are you asking God to see Him move on your behalf just to make sense out of what you're dealing with? This morning we have the story of Abraham. We all know Abraham. He was a man of faith, a man that was given many promises by God. God promised that he would be the father of a great nation. He would be a father of a great land. He would be a blessing to the world, to all the nations. But at this particular passage, none of that came about. He was even promised that I will give you a son. It didn't unveil, but God is still repeatedly giving him the forfulanga, giving him the announcement and the proclamation, Olana Famanuia. While as they were waiting it out, they said that days became weeks, weeks became months, months became years, and years eventually, wa mata na faina le fatmoe tu uya apramo. But it started to bear its weight on Sara. The hope that they were instilled with at the beginning, ile proclamation lena avatu maforfolanga na ave ya ile tua wa mata na malu elue. Wale otoe tau langona e Sara le melea. For maile tala o malanga Abraham ma Sara ile nuu na poloa ile tua. Remember, God called them, pick up your stuff, take all your belongings, take your families, go. I will show you. All you just need is to go. Alu le nuor forfulanga. Ele ngata I forfulanga le ina ia malanga I fo mai na to avatu ai malisi forfulanga mai ole afa nau mai I lawa va o Sara se tamatani.
e te punga mai a te ese no utele ma le malosi peitai walu aso sauasu o fa solo foi le tangata matutua i la ua ai le o ye la se me o fu mai wa nga e ona tu fesili le mafau pe ai sale me ua tuai mai ai sale me o tuai mai for langa ia le tua. We can say the same things. We feel God's presence and we feel God's calling upon us. But there's times that we don't see it. And then we ask the question that they were asking. Why is it late? God, when are you going to apply and reveal, unveil? Le mea lena e promise mai ai. O le mea mautinoa. We are residing in a world of reasons. Everything happens for a reason. And unfortunately, the passage, the only reason that anybody knew to see the fiele mafuanga. E ui lava na langona le mautonu ono se fa moe le leile na taula iai le vaai a me sei foi le ipo le la loto wa fa tumulia le fifia. Ai wa velen mele fa tuai mai o fai nei ma venga ma fai le ma fau fau mo wanga ia le ma fau fau fo mai ai longa e tau lau le fa mo pe na fo mai o le pomoni e ale au fie le se me fai ona tatu faia a wa ia le me le ola le ele au si o le tamalos. That's the reality and the truth of life. Ia me le soi fanga lea ele mawhaia na e suia pe ona o futa mawhaia liua. There are things in life we cannot change or control. Why? Because we are limited. The problem of much of our stress is the anxiety is that we all want to control everything. We all want to know everything. But when we find ourselves in a downward spiral of why, what, when, and where, I advise for us to stop right there. Stop asking the questions. Release and let God. Give it to God, people. You don't understand. Give it to God. Give it to God whose deed speaks for itself. And He will continue to do it in your lives. Give it to God who loves us faithfully, whose grace never fails, and I believe who has earned the right to us. Is there anything too hard for God? O le teimi fo ele nae faali mai ai le mabalu ma sisili esi o le tua. Sei tatu o le tusi faitau. A whanga solo mai le tatu faitau ma le sifulua su tolu su fa su lima su nolo. A ngai le sifulfitu. Ele iai lava se mea. Na fa le tonu ai Abramo le usta ia le fa tonunga ma le finangalo le tua. Sifulfitu le na fo mai ai Abramo sa ula ausi le ta whenga inga. O au o lo tua o au foi la fai malo manos sa wa prami e savali o luma ia mi o tua ma ia mi o sa o te motua fa to teleina lava oe ma lau fanau o le whengainga le nei ma autou a toa ma lau fanau pe a mawai oe ia o tau tau sia e pereto meina tane uma o loo ia te oe. Circumcised. Let's go to the text. O le tala la leo o ele tato tusfaitau. For mai o atu le malanga I latou I to tolu, but in the realm of the three that was visiting Abraham and Sara, mai o le tualai tonu le melea. E o atu la ta o tole to ina ma le tinga I lon fale I lefta umana to otu tu lo lava. He just finished being circumcised. E tinga
Lona tingahina. Ai fo mai le tala na tula ia ma whaafe mai le malo ia. Whaafe mai le malanga lea. Mai waifo ma tawanau. Nalo whai a Abramo o pei o le tāwini ma le polonga fo mai wanu ma fufulu o lato vai. Wale ngata ina fo mai wa mamo e fili mai le manu. Mai lona lafu e tala whea ngai a wase sua. Mo i lato ia o whaafea. Le ngata ina o whaatonu tau le lea lona ainga e whaavai le manu. Uma foi na whai a Sara. Sara tau mai ni whalawa a wale ainga ma le tau mawhitanga lea. Fo mai le tala o whitamoa ia. Abramo ma whaatino ana whatu ainga. Ta pena le ainga tele a wale au malanga. Au lo o ti ngā maalu pele pala pala tu lou lava mai lona tipi. Se tu lou. Mai ale ainga. Mai ale tau mawhitanga. Ona fasili atuai leo le au malanga. O fea o lawa vā o Sara. Where is your wife, Sarah? Mai Abramo, o Sara lai fele. O na whai atu ai leo le tala o le li'i. Na whai Abramo. E mātou toi o mai le lātau sanga. Le teimi lava lea i le lātau sanga. A mātou toi o mai o le a whanau mai i lau wāwaha. Le tamatane. The Lord told Abraham that I will certainly come back to you in a year's time, and your wife Sarah will have a son. For mai e whai atu le tala Abramo, e whai atu tala le li a Abramo e tusai ma le meo le atupu i le lātau sanga o mumua. A soi ma ata mai tua i Sara. Le Sara whai te tala le whaalongolongo i le whai te toa le whare ie. A fo mai le soi. Se wo lo matua. O lo to lua foi sto ino Abramo utanga te matua foi o ia. Wa te ale te mi len fatu langa e to fa na wele. Ma to ia ma tua. That's the reason why she chuckled. That's why she laughed. Sarah thought it was a joke. How can it be? She's an old lady and giving birth to a child. Be mindful now. Come on now, stop pulling my leg. I don't believe in that. O le mea na, whawhinga tam, whate ia, ele whalongo Sara. Ili saunuanga le li i Abraham. O le mautonu ailo na mawhau. Le uwhiwhia le tala. She loved the proclamation, don't get it wrong. But she was just trying to figure out now. Pe whape wheo na tupu le nei mea. Au ia le wolo matua. Wa umana plant ya Sarah matua impossible ale melea. E whapea mai le li Abraham. Ole ale meolo ata mai ai Sarah. Ole ale meo soi ai la wavao Sarah. E le tali tonu mai e le tala leo te fola atuai. Sau stemi ono to sila ile le au te alvaumala na whasua. But I'm going to shift this way real quick. I think what's happening in this story is it's an issue of timing. Taimi. E whainga tau na talia le nei mata upu ono le taimi. Timing. O le taimi le vai o Sara, o ia o lo matua, o lo nali I foi o Abramo o tua ina. O le mea na popole Sara, how can that be? Fa pe feo na tupu mai le nei mea. Ia te ia malona to lua ua mātutua I la ua. Wa te a foi teimi ia. Wa silinga o na whanau maista ngata ia te ia. Wa whainga tāna whaavasenga I le mawhauwhau o Sara, pe fa pe feo na toi whanau mai. O le mea le nana ata ai. A fa mai le tala le li. E iai e se mea whainga tā I le li. Is there anything too hard for the Lord, people? O le teimi ma le mea na tupu. Fa mai upo le atunu e tau whamatala I le connotation leo le fuata malona lou. E whamatala I le teimi ma le vaitau o le tangata. The telling of man's time.
Au le whaitaunga a le tua I le teimi. O le matua wala mamau a ma le whaitaunga le tangata le teimi. Le mama lue o lau fia le nei tae au. Tasi lea mea sa tūlai mai le talo le fōwhanga. O lupu moni a pule le tua le teimi. E whai ai le mea ma fōwhua ai le vaenga. See, when God created time, He is in control of everything. O le mele na papole ai Sara for mai wangata le teimi. Sara was focusing on the man time. Le teimi fa le tangata. Ia Sara malona manatu e ola uma tangata I le teimi. Well, you know what? God doesn't live in time, but rather He lives outside and beyond time. He is a ruler of time. He is a sustainer of time. He created time and He even controls time. Le mele nana le mawhai Sarah ona wha senga I lona mawhau pe whea na tue whanau mai a te isi tama. A o le tua e peo ni ei upo le matua le nei tai au e le eise mea whainga tai I le li. I oe lau whiae le nei tai au se o le tua e pule I me uma. Whau au le tala le matau puluas funu matasi o lewa mai le tama. Le forlanga na whai a Sara, Eva's furu tausanga, ai fo mai o lewa soi fua ma whanau ma ola mai le tama. Le tama ia Isaako. Whanau mai Isaako mai le teimi sa fola ina. Pau le mea, e papole e le tangata e, ona e le mawhai o le tangata ona sai le whatali. I think that's our problem today. When we pray, we expect. And then when we don't get it, wa maka demand le tatu talo I le tua. We lack patience. But you know what? O le whawhitau le mena, o telefoi o I tatou, o le mawhai ona maua whamanuianga, a wā o le mawhai ona sai le whatali. A o le tua malona teimi. O lona teimi o le teimi sa o lava lea. E whailo mai ai lona whinangalo, ina ia tātou taritonu ma whātua tua pe ia te ia. Time. Teimi e tangata. E le mawhai ona puipuia pe tau mia I tā ua le tā teimi le whinangalo le tua. E le mawhai fo I le tā teimi ona vau ia le whinangalo le tua. O lea lawa tātou I loa o lisi le whawhitau li o le tala leo le teimi. E pe ona tamu whai atu le manatu o Sara. E le tala whengai. Wa tua nai le teimi e te tauna tupu ai le me lea. Wa te ale teimi, le time frame lea, e te tauna whanau mai ai siana tama. Au le teimi o le tua, le teimi e pole ai le tua, e whanau mai ai. O le teimi tonu lava lea. Why? Because He is the creator of time, and He's the controller of time. Le au fiai. I know we're faced with endeavors. We're faced with challenging situations in our lives that we all pray to God. Leia si so I tātou I le tatalo I le tua. Sa tatalo foi Abraham, sa tatalo foi Sara. Au le anganga le tau mwhai atu. O le teimi e whaeilo mai ai le tali o tō manao. Tali o tātou tālu sanga. E le whaia se tā timetable sale. Ia mauti noa le mea le naa. When God sees fitting, when God sees right, and then He will provide. E tuai vave, God's time is always perfect, and God's time is always on time. O le teimi o le tua o lo soifua ai oe ma o ustaia. It's a perfect time of God, the love of God that He released and given to us. Le tele o mau whamanuianga. Tele o whamanuianga lelo o peopele nei mawhtanga ma le ni ekalesia. They will be unveiled and revealed in God's time, not ours. Tele foi o mtaupu le lava lo tatu finau ma fata I le tua, ia vave mfaali mai malon tali mai. Le upo le tua, e pule le tua I le teimi. Au le teimi fu I lea, o le teimi sao lava lea mo I taua. Le teimi foi le tua le na vaai masi le sila mai le tua. Ona ia awina mai ai leo na lo pele to tasi o ke riso.
le teimi wa atofaina na soifua maliu tanumia ma toi tu ina ia tātou maua le ola ma tātou maua atili ai lava o le mea fofungia le nao le tua o whaia mo oe ia wa saunia foi mo i tātou o le a whaau le launga o le a oto atu o nisi tu na tunga lunga ai le tina ya Sara o lea la utalavo sa ngai mai o mai e tapena tau le lea whanau tamba o mai e tapena atu luma i nei a se i whaau le tātou tāpo inga i le wha moe moe ma le wha soa wha le nganga o saunia e alo ma whanau e ala le utalavo lau sunga le taitai le presidente o le ofisa o le tātou utalavo. Do it quietly. God is good all the time. Yeah. Muli atu le anga pa tai lo sunga tai tu se foi mla belo. Ya wale. Tu pulanga tsalba wala fai mo. Sui. Wale le family service nei aso. Yeah. I'll tap in the to the far now the stage. Yeah, wa. Lo tongie matole. Au talvou. E watu se feau. Pe famutala atili atu le feau mo le utu o le nei aso. Le Ofoofogia o le alofo le atua. Ale atu fai atu le au talvou. Ia nai numero. Le a se feau. O le amomoli atu le nei aso le au talvou. Ia fai lea ma. Wa feau ta ua wale tatou sa volinga. Le fai unga le nei tau sanga. To tasi ale maasino le nei tau sanga. Ia tonu. La mamoli ato le whanau se whau taua. Ia fai utom tau. Ia tātou. Tāta kewisiano. Le nei tau sanga. Ia. Ai usi mailo mai moa malau sisilo. A tau fai atu. Ia talvau. Tai. la la la, ooh la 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 la, ooh
courts we come, free from the burdens we bear, singing, proclaiming your grace, exalting the name of the Lord, exalting the name of the Lord. Into your courts we come, free from the burdens we bear, singing, proclaiming your grace, exalting the name of the Lord, exalting the name of the Lord. We come with rejoicing and dancing, oh God. We come with the hearts open wide. Rain down upon us the power of your love. Fill us with your holy fire. Fill us with your holy fire. Standing in awe of you, we marvel at your mighty hand. Creations will bow and adore, exalting the name of the Lord, exalting the name of the Lord. We come with oh God, we come with the hearts open wide. Rain down upon us the power of your love. Fill us with your holy fire. Fill us with your holy fire. We're singing, we're dancing, rejoicing in the name of the Lord. We're singing, we're dancing, rejoicing in the name of the Lord. Oh, let us say, Masifa, Oli Oli, Ile Oli, let us say, Masifa, Oli Oli, Ile Oli, oh eh oh, ooh la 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 la, ooh la la, ooh la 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 la, ooh la la, ooh la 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 la, ooh la la, ooh la la, ooh la la la, ooh la la, ooh la la la, ooh la la, ooh la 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 la, ooh la la, ooh la la. Think about his love. Think about his goodness. Think about his grace that brought us through. For as high as the heavens above, so great is the measure of our Father's love. So great is the measure of our Father's love. Think about his love. Think about his goodness. Think about his grace that brought us through. For as high as the heavens above, so great is the measure of our love. So great is the measure of our Father's love. The story we would like to share with you today is about Abraham and his wife Sarah. While Abraham hurried into the tent to Sarah, they were preparing a meal for their visitors. Everything was prepared and was set before them. While they were eating, Abraham stood near them under a tree.
ua lātou whai atu ia te ia. O whea o iaila wā vā o Sara. Ona tali mai lea o ia. Whauta. O loo I whale lava. Ona whapea atu lea o ia. O te toi fo'i mai lava ia te oe le lātou sanga. Whauta fo'i. E wha mai la wā vā o Sara. O le tamatane. Au whaalongolongo ane fo'i o Sara I le whai to toa o le whale ie. Sai ona tua. O a per amo fo'i ma Sara. Wa mātu tua I la ua. Wa tele o lātou sanga. Ua mawai fo'i a Sara le tū o whawhine. Ona ata le mule o Sara. Wa whapea. Ua ulo o matua. E ia te au ea le fia fia. O lau o li fo'i ua toia ina ia. Ona whetalai atu lea o le rii a aperamo. Se ale mea ua ata I Sara. O loo whapea. E moni ea. A u toi whanau o au o le loo matua. Now let's pause for a moment. And if you can imagine the reaction that Sarah had, she laughed. It wasn't a laughter of doubt or faith. Well, actually, I take that back. It wasn't a laughter of not having faith, but it was disbelief. She looked at her age. She looked at her husband and was saying, we're pretty old. This is not human for us to be able to carry. Now, what if we can relate to it? What if we took our age as in the trials and tribulations that we're actually enduring at this time? Whether it be sickness, illness, whether it be finance, whether it be just the struggle. Is that you laughing also in disbelief? Because now you've created doubt? See, Sarah prayed earnestly to God. But throughout this time, can you imagine? She was young and then she became older. It wasn't within her time or even in her equation. So what did Sarah do? She started to push her timetables. She wanted to take control. She wanted things to happen. But see, that's not where God's blessings fall. That's when she started to fear because God saw through her. God saw through Sarah. How many of us can ask ourselves, can God see through us? Can God see all the things that we're going through? E iai se mea whaingatai lea tua. No, nothing is impossible with our God. And throughout this whole time, all He wanted us to do, through our times and our trials and our struggles, He says, pray. Pray. I can hear you, but all I need is time. So in that moment, when you start to doubt me, I want you to pray for patience. I want you to hear me because I'm transitioning you. I want you to continue to trust me. I want you to trust me. And that's when it happened. When she started to believe, that's when God was moving through her. She accepted it. And the laughter became Isaac in her memory. Isn't our God so beautiful? See, all God wants us to do is trust in His timing. Trust in His plan. For He knows greater. And the beauty of it is that God's power was able to manifest and became a promise into reality. That's exactly what God is wanting us to do.
all your illness, all your suffering, all your hurt and pain. God says, wait, my child, I hear you. But in his perfect timing, he will definitely deliver. So don't give up hope. Let's continue to have faith. Let's continue to trust. And mainly, let's continue to believe our God, the one that we serve. Amen. Ole whaatua fo'i, na maua ia Sara lava na malosi e whānau wai. Na whānau fo'i o ia, ina ua mawai tausanga o rona malosi. A wana manatu o ia, e wha maoni mai o ia na fola mai. Manatule alofa, male anga leo leo tua, lona lofa tu noa, uata uama, emo walunga lelangi lunga, e sili lava leo o leo tua. Sili lava lea lofa o lea tua. Manatu lea lofa, male anga leo lea tua. Lona lofa tu noa, uata uama, ema walunga lelangi lunga. Sili lava leo o leo tua. Sili lava leo lofa o leo tua. Manatu leo lofa, male anga leo leo tua. Lona lofa tu noa, uata uama. Sili lava lea lofa o lea tua. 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 Ofoofogia leo tua, Ofoofogia leo tua, ifo le langi, malela langi, Ofoofogia leo tua, elele lo tua, elele lo tua, sili o imhel my love, fama oni leo tua, elele. Elele lo uatua. Sili o imhel my love, fama oni lea tua. Ofoofogia lea tua. Ofoofogia lea tua. Ifo le langi, malela lo langi, Ofoofogia lea tua. Patpati o lima, mafata milo, sio tato lima. Avati levi inga, yaya tu, lo tato pala. Patpati o lima, mafata milo, sio tato lima. Matalo, avati levi inga, yaya tu, lo tato pala. Ofoofogia lea tua. Ofoofogia
Nobody else, no, nobody else can take your place. Yahweh, you are the Alpha and Omega, the beginning and the end. You are the greatest, you are the best. You are the Alpha and Omega, the beginning and the end. Yes, you are the greatest, you are the best. Thank you, Lord. Mountains bow before you, all creation worship you. Yes, you are the greatest, you are the best. Oh, the heaven and earth adore you, all creation worship you. Yes, you are the greatest, you are the best. You don't need nobody's help to be the God you are. 'Cause you are the greatest, you are the best. Oh, oh, oh. You don't need nobody's hope to sit upon the throne. Higher than the highest name, that's who you are. No, you don't need nobody's consent to touch and bless our
si wala tuai le mātu whainga tauranga. Amen. Ole, le inga ele atua e mea pitu lunga. E manuia le lalo langi. Alona fina ngaro alofa i ate oe ma. Whaalia ni tai au pe una mōni maule a si singa te akono. E me se fori sau nuanga le sunga le toi. Nisi o tātou tina mata mana whato tō lia i whalefu. Awa wheta laile tua tūlai. Awelo moenga o e marolo. E uino lo ta oto pēle o tātou ta mā. Le sunga i te akono i afpule. Ai moni mawal tō ina o manuia. Maro mo moni mai no whaanga. O tō sila mai lei tūle. Tina mātu tua i eto o ruera rātu i lumba. O leisio i la ua, valus fuma leono tau sanga le soifua. O leisi, valus futasi tau sanga. O le maa ua o la suafa. A le tala o la ua e uso. Le saunu anga tina i atea. I fia ul fale mai le Etena Fou. E fia lea na mata mai le amatanga le fuafuaina le lalolangi. E whanua i Etena lentu i le ua i tangata. O lono winga na al fia. A whai lao te whaalau te le ina le moni maua tina. E fia ul mai, e ul fale mai le Etena Fou. O lono winga. E fia lau sunga tua ina mal fretua. Lo mari dio la nganga ia fiong pa ia le tua le lo e asena tula ni u tal telefon. Fa pe foi Samoa tu lo pa ia Samoa io tu langa fa lu pelopena. I ta mama tina. O aron fa na lo to u fa mai o mapu pu ele e telefon. O lava matato e lo to awai. Fa mami ai le tua le telefon. Whaftai le su mai, sa taitala au mai, ia o mana tango fiai le sau ninga le nei tai au. Le fo e lo, o malu le eito le awa le su atu le sunga toa ina ia ai lau mo le pe ai, fai tua ia tori stua whai ono, ma tua whale nganga i o le Etena Fou. So mai le sunga le awau fo, fai te au fo mai, so sunga ia awau, so fionga te akono, ma le mafutanga tina, ia e tainane tu plan la alvawa, pa ia na altai amrasu. Ia ona manatu lea. Mapua nei le lawama to se i o riu. Fitai tunga lea na pe i na alo faiva le sunga le toina. Ole, tala ia sa tanga loa langi, fai mai na poloa i ona tautai. O mai na o na asila ave au matangi. A whai ai toki toi mau se tai. Aua ni seawina i ata whasia. Seau i ata sina. E matanga o fia na lau seunga ni tai au. Lau sunga li toi ina vane au. Lo fi tai tunga na e seau i ata sina. Lau i alena ta oto e liwa waa. A leo tato wale anga li tai au nei. Lufi e walta li uta mal tapu inga. O lato whafafonga mo mato whalongolongo. O lato tau mafa mo mato ai. I nofo anu. Sa tu ia maa i lato whinangalo mo mato loto. O mato talo whai pēr. Ia lofa le tua. O maori langlang ia lo loso i 14. Whai maro loi nai pēr whai wa matiote. Pei o na wala au lue le tua lo te ngaru lue ai.
tumo pia le utu. A wā whawhanga ino le lafu mā moe pe ono rua whawhare tūru i ai. Pa ia o le kāre sia, matu le anganga whawhatai le ason pō. Whawhatai lo tu hono na ia o le mātou vai vai. Toi sa e linga oa, o le tausanga, o le nei tausanga le e kāre sia. O tō au fia, o tō au mawhatia, o tō sa sāpōpō o le muriola, o sila le atua lau tō tauranga. E sanga whamanuia le atua, mea uma o tō whaia. Uina le i atua toa, i le i atua le whangai laua, ia e sau malama. Le mato talo whai pēa, tina whaafua rola soifua tino. Toi whaapopo le atua nisi tausanga soifua maolai. Masia jau Samoa o hawhia matala amai. Maua pēa loto soifua tino. A mao ni whaatawhanga singasa. Whai mamui ai o tō whaiva. O alawa ti ute ma whaiva. Le nei vai aso pēa ni tō su mai matala amai. Iari i tia le atua lo tō soifua. Manuia le Etena Fou. Whamuli mai pēa unga le saurina mo tātou maftanga whaatai. Ia le nawa mautu atu se leo le sunga taitei fono. Ia e whai mo tātou sui. Awe le vi inga ma le whawhatai. Ia wafo e le tātou tapoinga le nei tai au. Ia e le sumai e le sunga toina e meise tātou nu lotu. Ia a o le ala le tulai. Ia o le tulanga masani lava. Ia a wā taulanga ma la fonga i lea fo i a sa. Ia whaafonga
whaafitai, e pa ia ma le mamalu o le tātou nulotu, ia a wafo i le taulanga wa molia i luma le atua e ala tau lima foa. Ia o le mātou te talo, ia whapeo na whaatumu e le atua. Mea o tau whaunganga o ina o no tau sila fo, le atua malo na ngā ruenga lo o tātou ifo mpuni no wai, ia i le nei tafa la langi i Las Vegas, e ala ia Etena Fou. Ia o le nei forfolanga mo le tātou e kalesia, ia sisiane i tua le poklama, ia ua umaona whaasoa le kalesia, a maea, ia ona whaielea sa ini ngā tofi a le tātou e kalesia pe a marae a tātou sauninga. Ia le aso ngafua, ia nawa umawa pokalama ina fo i fufuanga masani a wā tātou tālonga, ia ua suia fo i le tālonga lea le aso tofi mai le aso lulu. We lo o awangoa, ia whaamalo si mai, ia a wā fo i lea sa ini ngā manguia. Ia ma fufuanga fo i nei vai aso, la o lo o fufua ia le au talvo o wā fo i se lato outreach, ia e whaia i le taao lea le aso whaafitai, ia tautua nā, e ui lawa ina tātou whanau, ia tautua nā, ia tino mātutua le tātou e kalesia, me se fo i ti akono, ia tātou o mai a pongi le wha mo moe a whanau. Ia o nai forfolanga na o le me murmuri lea, ia wa iei se manatu, o le tātou fola o walpo kalama la autalvo le nei tai au, ia leo wa iei le au whai le se lau 5 ma le tolu ta la, se lau 5 ma le tolu ta la, ia o iei fo i se manatu sunga taitai fono, o ia la tula ia tu le sunga taitai fono, ia a wafo inisi forfolanga. Ia, e mea leo pa u, whaakai lau korvou. O maka ngō whiel sao nginga ngā kou sao nginga. E se maraka ua whamangaku lenga ngō kou whamangaku. O le kakalo. Kakalo. Lea ia sisi a wala e o maifa mo ianga lea kua. Lo kou soifua mo ka kou wola o le kakalo. O kou wha korvou. Kakalo i lea kua inga i whaafua loa, soifua o kou mākua. Ia e maiso le poko ma lea ka mai kou ke maua ele manguia. Whaafikai, maka ngō whia sao nginga. Whapea lea, ia, o se rengi neanga maua ele wholoa. Whakasema le kou se lau lea, ia lea kuaku leo korvou. A wale, sau kou kau mawhikanga le so. Lea, nunga, whaakoifo lima se lau moa. Ia whaafikai. Mō mai. E tūlanga le fia ma le anganga whaangetia, ona o whatu ainga o tō mamalu le vasenga ti akono, o lo o tō whiangai ai pēa i lewa yaso ma le sapati, o lu fale mai ma le wha malieina, ma lole mo i ma natu ma le maanga whangafa i le vaitau, e peona tātou iei le vaitau le whaafitai. Ia o lena sau niema ta pena na lei le lawa le tua le ni tai au, ia le tinati a kono, ia Ripley tai o aupo ma whanau, ia whaafitai tele, ia ma le tō malu le vasenga ti a kono, o lo o paia pēa le ngā luenga, ia i lea vai aso ma le vai aso, anga le lei le tua, i tūsai fo i ma tō whinga, ma ia sanga wha manuia, ia wale wha moe ma lo tō wola wala wina. E tu lai fo i ma le whai tete, o le masani lau masalo le roi tau sanga leo la le ista to lotu. Aftai. Ai na whiuri wa i ale lotu. Wala, ona tasi ai leo se mal manatu. Mo le ne tau sanga le amal lo le sauninga le whaaftai. E pēna whaia tātou masani e i tai au le stofi. Au la amatu le liu, le vaenga malona whainga.
ia e whai le au beach, o leo lo whenga ila au tala vau male au ngā sā, o le amatu o. E o atu ma apa atu le ao, o le ekalesia e Etena Fou, a o le swafa fo i le atu no o Samoa, ia mo i lato i le o tāngo lima, ia ma lato o lo mate la ina ma mate tiva. O le wha moi le ele tau fia, e le vau ia, ia inisi fia ai, ia inisi fia au ai, lea misiona taua, maua le avanoa, le nā o silisilane le wha ngā salonga, ia e le leile tātou wawe usu mai, ia o lo iai fo i le tongi o saunia fo i le vaenga lea, ia ina ia tātou tasi ai mo le misiona, a le ekalesia o le Etena Fou. E avatu fo i le wha maloma, le wha aftai, le wha malolosi le ngā luenga, sau statement na wha lau tele ai leo se langona, a au fia le ekalesia lo na tau au fianga, e malo wha aftai whai taulanga le mamalu o Samoa, le pa i o tau ainga, wo ma au mea, ia i le whainga o le taulanga, pia na tātou wha alongo, ia mau tau wha awhafonga i le neitai au, sanga wha manuia le tua. Tua. I le ngata inga tau i le tua, a ia o tau manuia mai i le tua. O le wha moe le mawhitanga tina, ia o tau ia lelo o alo whaiva, ia o salo na luan masina, ia o le tau wha moe moe, o le wha o loro maau, ia i o ta pena masau nia le leile tātou sau, a wale wha moe moe le pulenga e ale le sauninga o le mawhitanga tina i le Keresimasi. Wha aftai fo i le au whenga luenga le lango mai, a wā fo i ngā luenga lo o whenga iai, ia e meisi ale tātou whonu titalo, tātou a onga tuspa ia, ia e watu e wha māloi whai au mawao, ia e le lima ino le wha moe moe. A vea i le leo whai masui, o alo ma whanaune o tau whapeo o tari toa limaina le tau whalo wa fionga le teitei whono. Au le ngā solonga ma le masani o asu sā whapenei. Le e fia manuia le vaenga o loo whaasino ai le asu sā. So se teimia o le ase fola e maua le e to oto atu ina ia wale seno le Ekalesia. A vea le leo whai masui o whanau le tolu se rau o le amatu talia a ia mū le taulanga le fola lea o le ata fo i atu e wha upopo i le tātou taulanga wha manmole, taulanga o le sene, po le taulanga tele. Ia e tua i eile finangalo le Ekalesia. Wa tātou o e le si ui o le tausanga, ia e wha i ui wai fo i ngā luenga tau i tausanga wha le Ekalesia, o te whautuaina vaenga i le i o aila o tau sailinga tofi. E wha manmole le leile tau mafuta, ia mawhai aloa wha manmole wha o mai au, o swafa mai ngoa, e ona fuafua wha te tau wai leo le ngā luenga. E toa e vatu lava lea nganga wha aftai le wha manuia e lawa fionga, i le taitei whono peone e whafonga masaunoa, e le fsiringia ma masalomia, e vi ia le tui me uma wha aftai fo i le wha maupopo, i le mamalu le laulau, a maea nao o saunoa atu le laulau, ia wha muli mai le Ekalesia i le umi, ia tu i whaiva fo i lo ia ili tatu Ekalesia ala au Hungarian. O le lo matua leo moli, le na sau noa ili tatu teitei whono, o le tatu tina matua i au Rowena. O le wa maua lavalo na mawhanawhana ono o tou, e fia sau e mafuta i le tua ono o tou. E le o whaasino ese, e le o tusi ese, i le o mai le lo matua masiana tama, le i e toa mai lava i nei. O fea lava le me wha ngā solo ai, lea lo tau sile tātou wa aipea le lo matua lea. O le swafa le lo matua Rowena, ta alo sia, lea ua wha upopo fo i le lisi le au tatalo, a wale au lusino le tātou ngā luenga, si tātou tina matua lea o ia Rowena masiana tama. Manuia le nei aso, manuia le fauta ape, a wā fo i ngā luenga le nei vai aso sawa a matalia, ia moa au muri au le tua ia tātou fuafuanga uma. O lau whaaftai muli, i au te langona fo i le whaaftai fo i lea le mamalu lau fia, e whaaftai lawa i le tāta palau. Taitai whono le i pai lau saunuanga i le tāta palau le nei asu. Ia e le a whaina, whaaftai le sunga le au le mautalinia, ia au tu e whaia. O le a whai o le tātou sauninga i le tatalo. O walava ne i ate i mātou. O walava ne te i mātou.
Ai e lau fio pe le viinga, le whaamanuma, le whaanetanga. A wā mea te tele wa e whaia. O mea o fōwhongia. A wā le nātura lava leo lau fio le tua le ola. Ia o le a mātou tu ua mata ape. Ia wā fo i sāwalinga o le neiva yaso wa a mātalia. Mātou ma oe ta mā. Tuli loa ina i mātou i fuafuanga uma. Malu pui puia i lātou ma le soi fua ma le mātou ola. Ia i mea uma o le a mātou sā ngai ai. Tu mau mai ai mātou o lau whanau uma le manuia ma le file mu o oe le tua le mātou ta mā. Le alofo Iesu ke wiso le ali i ma le ola. A o le maftanga le mautusia ma lou lava nganga pa ia. Nei se i o i le whavavau lava. Amene.